Haleluya Yesus. Dimanapun kita berada saat ini, mari kita siapkan hati kita di hadapan Tuhan. Pada kesempatan di dalam kehidupan untuk mengucapkan bangsa, bukan hanya di dalam bangsa, bahkan di dalam kehidupan pribadi kita, dalam perjalanan kehidupan kita. Marilah kita memuji Tuhan, marilah kita menyembah Tuhan, sebab kesempatan kita yang ada di dalam kehidupan kita tadi. Mari kita sembahnya, mari kita siapkan hati kita untuk kita memuji dan menyembah Tuhan. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi, membawa lagi sebagai doa di hadapan Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Katakan hidup ini. Hidup ini adalah kesempatan. Melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Katakan oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih ku
kehadiran-Mu. Kami mengundang hadirat-Mu Tuhan di tempat di mana kami berada. Oh, shalalalalala. Kau hadir Tuhan. Kau hadir. Kau hadir. Kami merasakan Tuhan hadirat-Mu. Shalalalalala. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih, haleluya. Kau hadir Tuhan di tempat di mana kami berada. Oh, haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terpujilah nama-Mu Tuhan di tempat ini, di hati kami, di bangsa kami, di gereja, di keluarga kami. Hanya ada satu nama yang layak dipuji disembah. Nama Yesus Tuhan yang kami puji. Nama Yesus Tuhan yang kami tinggikan. Di atas kolom langit tiada nama yang lain, tiada Tuhan yang lain. Hanya nama Yesus Kristus yang layak dipuji. Terima kasih Tuhan buat kesempatan hari ini. Terima kasih Tuhan buat berkat anugerah-Mu. Kami masih bisa Tuhan memuji dan menyembah-Mu di tempat ini. Tuhan Yesus, sebentar kami akan memuji dan menyembah-Mu. Di mana saja anak-anak-Mu berada, di mana saja Tuhan jemaat-jemaat-Mu berada saat ini, Tuhan Kau hadir. Tuhan lawatlah setiap kami yang saat ini Tuhan memuji dan menyembah-Mu. Tuhan Yesus, terima kasih. Tuhan berkati setiap kebaktian kami. Walaupun kami tidak bertemu dengan muka, tetapi Tuhan Kau hadir di tempat kami berada. Engkau hadir, Engkau menjamah setiap kami yang beribadah secara online ya Tuhan. Tuhan Yesus, kami serahkan kebaktian kami ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan yang memimpin, biarlah Tuhan yang melawati kami. Dan berkat setiap kami yang ada di tempat ini Tuhan. Dan berkati juga hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. Berkatilah Tuhan, biarlah apa yang keluar daripada mulutnya Tuhan, itulah isi hati-Mu yang Engkau ingin sampaikan kepada kami Tuhan. Kepada kami yang lemah ini Tuhan, supaya dikuatkan. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami serahkan waktu ini ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan yang memberkati, biarlah Tuhan yang menyertai kami. Terima kasih Tuhan. Segala puji, hormat, kuasa dan kemuliaan hanya bagi nama-Mu Yesus Tuhan yang berkuasa. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama-Mu kami berdoa. Semua yang percaya katakan amin. Berikan baru Tuhan kita. Sedangkan lagi. Haleluya. Haleluya. Shalom kepada jemaat yang berada di mana saja saat ini. Puji Tuhan, walaupun keadaan tidak mengizinkan kita, tetapi kita tetap memuji dan menyembah Tuhan di mana saja kita berada. Amin. Oke, sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan, mari kita angkat pujian Dialah Segalanya. Mari kita bareng Tuhan. That's
berjualta di hadapan Tuhan. Oh, Tuhan, Kau hadir di tengah kami, Tuhan, di mana saat kami berada. Kami yakin, Tuhan, bahwa kuasa-Mu jauh melebihi segala sesuatu. Terima kasih, Tuhan. Mari kita jadikan pujian ini sebagai doa kita di hadapan Tuhan. Haleluya. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanmu. Aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Terima kasih Tuhan, Kau ada di tengah kami. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku
Haleluya. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Oleh sebab itu kami tidak takut menghadapi apapun juga, karena kami percaya kuasa Tuhan, firman Tuhan itu yang mengatur hidup kami. Terima kasih Bapa di surga. Kemurahan-Mu, kebaikan-Mu, berkat-berkat-Mu, kesetiaan-Mu itu yang menyertai hidup kami setiap masa. Dan pada pagi hari ini kami bersyukur Tuhan, kami masih boleh bertemu bersama dengan saudara-saudara kami dimanapun mereka berada. Kami boleh bersama beribadah secara online meskipun kami dari tempat yang berlainan. Kami bersyukur Tuhan untuk setiap yang Tuhan berikan kepada kami, untuk setiap yang Tuhan sediakan bagi kami. Terima kasih Bapa di surga, kami merasakan hadirat Tuhan di tengah kami. Terima kasih, terpujilah nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Shalom, selamat pagi semua saudara-saudari, Bapak Ibu yang ada di mana saja pada pagi hari ini, yang juga berada di rumah. Shalom, kiranya semua merasakan kasih dan berkat Tuhan yang selalu dan senantiasa menyertai kita. Pagi ini mari kita sediakan waktu untuk mendengarkan beberapa pengumuman. Pertama, mengenai food bank. Hari ini kita sudah boleh memberikan pemberian ataupun sumbangan untuk food bank. Food bank ini akan kita berikan khas untuk Natal yang akan dibagikan pada bulan 12. Barangan-barangan seperti yang sudah ada di Senara yang sudah kita bagikan boleh dikirimkan langsung kepada gereja kita, dihantar langsung kepada gereja kita, dan tersedia tempat-tempat di setiap level lantai 1, LG ataupun setiap tempat ada tersedia. Kita boleh menghantar barangan yang akan kita sumbangkan, ataupun sumbangan pemberian dalam bentuk uang ringgit boleh diberikan secara online kepada nomor account yang sudah kita berikan, yang sudah kita sediakan. Dan tuliskan ataupun sebutkan jenis pemberian kita, sama ada itu perpuluhan, misi, ataupun untuk food bank sendiri. Kalau tidak boleh, saudara-saudari boleh menghantarkan receipt bank in ataupun transfer itu kepada pihak gereja, dan cantumkan di sana jenis pemberian kita supaya kita tahu kemana pemberian itu akan dialokasikan. Oke, itu adalah untuk food bank. Dan kemudian yang kedua, kita tetap mengadakan Zoom prayer meeting pada hari Isnin jam 5:30 pagi dan pada hari Jumat jam 9 malam. Mari semua Bapak Ibu saudara-saudari kita bergabung di dalam doa bersama. Sebab kita berjauhan, kita boleh melakukan doa ini secara online. Kami galakkan semua kita untuk ikut bergabung bersama. Untuk sekolah minggu setiap hari Ahad, ya, jam 10 pagi, jangan lupa adik-adik semua ada program kanak-kanak jam 10 pagi melalui Facebook dan juga YouTube. Kepada Bapak Ibu kami mohon menggalakkan ataupun mengingatkan anak-anak kita semua untuk tetap beribadah secara online, untuk tetap mengikuti ibadah secara online. Dan yang terakhir adalah pengumuman tentang AGM ataupun mesyuarat agung tahunan. Saya akan bacakan surat daripada Setiausaha Kehormat dari Dewan Gereja Glad Tidings Petaling Jaya. Notis penangguhan mesyuarat agung tahunan 2020. Pemberitahuan berikut diberitahu kerana risiko berterusan wabak COVID-19 dan sekatan yang dikenakan oleh Perintah Kawalan Pergerakan yang dikeluarkan oleh Majelis Keselamatan Negara. Mesyuarat agung tahunan 2020 kini ditangguhkan ke tahun 2021. Tertakluk kepada apa-apa sekatan yang mungkin dikenakan oleh kerajaan, mesyuarat agung tahunan gabungan untuk tahun 2020 dan 2021 akan diadakan selewat-lewatnya pada 30 Jun tahun hadapan 2021.
Persepahaman dan kerjasama Anda amat kami hargai. Segala kesulitan yang ditimbulkan amatlah dikesali. Mengikut pesanan Dewan Gereja, Dr. Irene Cho, Setia Usaha Kehormatan. Terima kasih. Mari kita siapkan hati dan pikiran kita sekarang untuk mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hambanya, Pak Philip Leong. Ya, saudara-saudara dan saudari-saudari, selamat kembali. Dan sebelum kita dengar firman Tuhan, saya dah maklumkan kerana hanya saya seorang saja di pentas di hadapan, jadi saya akan tagakan penutup mulut ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, selamat kembali, dan saya harap saudara dan saudari semua baik sekali ya, sehat-sehat ya. Jadi sebelum kita dengar firman Tuhan, mari kita naikkan satu doa dulu ya, supaya Roh Kudus akan pimpin kita dan juga memberi pengertian kepada kita bila kita dengar firman Tuhan. Mari kita sama-sama berdoa. Haleluya. Terima kasih ya Bapa di syurga. Terima kasih Yesus Kristus. Dan terima kasih Roh Kudus. Kita berjumpa lagi. Walaupun tidak dalam gedung, tetapi secara online. Kami tetap percaya bahawa Roh Kudus Engkau masih bersama dengan kami. Yesus Engkau masih hidup dalam hidup kami dan bersama dengan kami. Saya berdoa agar hari ini sesiapa yang mendengar firman Tuhan, yang mendengar daripada tulisan-tulisannya akan mengerti dan juga akan diberkati hari ini juga. Bukan hanya kepada Anda, tetapi seisi keluarga Anda. Dan bila kita membacanya, Roh Kudus, kami berdoa supaya Engkau akan memberi pengertian kepada kita. Supaya manusia bisa paham, bisa mengerti apakah isi hatimu dan apakah kehendakmu dalam dunia ini. Terima kasih, dan dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Sekali lagi, selamat pagi. Dan saya tetap ya, ataupun saya pasti bahawa saudara-saudara dan saudari akan ada banyak soalan, bertanya-tanya sampai hari ini. Kenapa sudah sampai lebih kurang 1 tahun dah, mau sampai lebih kurang ya, dan wabak kita masih ada. Dan bukan masih ada saja, tetapi masih meningkat lagi ya. Jumlah-jumlah orang yang kena COVID ini masih meningkat. Bukan hanya di Malaysia, tetapi juga di seluruh negara dan juga di dunia ini. Dan kita dengar ya, di Amerika Syarikat ya, sudah sampai tahap lebih daripada 10 juta orang ya sudah kena COVID-19 ini. Jadi manusia akan bertanya-tanya, adakah Tuhan mengerti? Adakah Tuhan paham apa yang berlaku dalam dunia ini? Ataupun adakah Tuhan yang mengizinkannya semua berlaku dalam dunia ini? Janganlah kita pandang jauh COVID-19. Walaupun tidak ada COVID, ya, tidak ada wabak, kita pun bertanya-tanya dalam hidup kita, dalam keluarga kita, dalam gereja kita, dalam gereja di mana saja. Kita bertanya, adakah Tuhan mengerti bila kita menghadapi sesuatu persoalan, sesuatu yang menyusahkan hidup kita, hati kita. Kita akan tanya. Dan selagi dia, kalau manusia tidak mengerti sebab apa kita berada dalam dunia ini, kita akan selalu tanya. Kita tidak akan berhenti. Tiap-tiap hari kita akan ada soalan. Kenapa Tuhan? Kenapa? Saya pun teringat ada satu lagu ya, rohani yang kita nyanyi. Dia kata macam ni, ada satu perkara dalam hidup saya yang terjadi, yang berlaku, dan aku tidak tahu ataupun tidak mengerti. Saudara-saudari, bukan hanya satu perkara yang berlaku. Banyak perkara berlaku. Banyak peristiwa berlaku dalam hidup anda sendiri, dalam hidup keluarga anda sendiri, dalam negara, dalam dunia.
Banyak perkara yang berlaku yang kita tidak mengerti. Dan manusia tidak akan mengerti langsung. Sampai kita mati, kita pun tidak akan mengerti kalau kita yang pertama-tamanya terlebih dahulu tidak mengerti kenapa kita wujud dalam dunia ini. Apa sebabnya kita berada dalam dunia ini? Saudara-saudari, bukalah telinga dan dengarnya dari firman. Bukan daripada saya, daripada apa yang dituliskan dalam Alkitab. Selagi manusia mau memuaskan diri sendiri, selagi manusia mau menyenangkan diri sendiri, maka manusia tidak akan mengerti arti hidup. Tidak akan. Sebab apa? Sebab setiap manusia punya cara hidup berbeda. Keinginan kita berbeda. Kehendak kita berbeda. Emosi kita juga berbeda. Pikiran kita semua berbeda. Jadi kalau setiap orang nak memuaskan diri sendiri dan coba mengerti Allah, susah. Sebab tumpuan, selaginya tumpuan ialah pada diri, maka manusia akan ada banyak soalan. Dan bukan hanya soalan, tetapi soalan-soalan ini tidak ada jawapan. Ataupun tidak ada jawapan yang akan memuaskan hidup kita, diri kita. Tak akan ada. Sejak daripada kecil sampai kita dewasa, jadi tua dan mati, kita akan tanya. Jadi saudara-saudari, bagaimana kita bisa berhenti bertanya-tanya? Kita akan berhenti bertanya-tanya dalam hidup kita kalau kita mengerti. Mengerti kenapa kita wujud. Kenapa Injil harus dijangkau, diberitakan. Apa sebabnya kita berada dalam dunia ini? Jadi, saya mau saudara-saudari ikuti saya ya dalam beberapa ayat dalam Alkitab. Kalau saudara ada Alkitab, mari kita sama-sama baca daripada kitab Roma ya, kitab Roma. Mari kita lihat dalam kitab Roma pasal yang pertama. Kitab Roma pasal yang pertama. Bapak akan baca daripada ayat 15 hingga ayat 18 ya. 15 hingga ayat 18. Biarlah Roh Kudus ya memberkati Anda bila kita membaca ayat-ayat ini. Ayat 15. Itulah sebabnya aku ingin untuk memberitakan Injil kepada kamu juga yang diam di Roma. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil. Kerana Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Sebab murka Allah nyata dari syurga atas segala kefasikan dan kelaliman manusia yang menindas kebenaran dengan kelaminan. Jadi saudara-saudara, walaupun ayat-ayat ini ceritakan ya berkenaan dengan seorang rasul, yaitu Paulus. Kita juga bisa guna pakainya untuk zaman ini. Jadi mari kita teliti ya terlebih dahulu. Dalam ayat 15 ditulis di sini bahawa Paulus telah berkata, dia kata, itulah sebab aku ingin memberitakan Injil. Paulus ingin memberitakan Injil. Kalau dalam bahasa Inggris, ya, dia bilang dia seperti Paulus berkata, dia siap. Ataupun dalam kata bahasa Inggris, ready. Dia sudah siap.
Bila-bila saja dia siap memberitakan Injil. Dia ingin memberitakan Injil. Kenapa? Kenapa? Kenapa Paulus ada keinginan ini? Dan kita sebagai orang percaya, ya, adakah kita mempunyai keinginan yang sama? Ya, saudara-saudari, saya tengok dalam dunia ini, ya, ada orang yang percaya kepada Tuhan, ada orang yang tidak percaya. Orang yang tidak percaya kepada Tuhan langsung, tak berarti mereka tidak akan ada kepercayaan. Orang yang tidak percaya kepada Tuhan juga ada kepercayaan. Apa kepercayaan mereka? Kepercayaan mereka ialah mereka percaya tidak ada Tuhan. Kalau saya mau beda, ya, di antara iman seorang yang percaya kepada Tuhan dan iman seorang yang tidak percaya kepada Tuhan, saya pikir, ya, orang percaya kepada Tuhan lebih senang. Sebab kalau Anda tidak mau percaya kepada Tuhan, ataupun kepercayaan Anda ialah tak ada Tuhan, maka susahlah kita nak berikan jawapan kepada banyak persoalan dalam dunia ini. Dari mana datangnya udara? Dari mana datangnya semua yang ada dalam alam semesta ini? Susahlah percaya. Kalau kita sudah lihat sesuatu dan kita percaya, tak ada orang yang buat kerusi. Kita lihat kerusi, ini kerusi tak ada orang buatnya. Saya percaya tak ada orang buat. Saya tengok seorang bayi, ya, seorang anak. Ini bayi, tak ada orang yang buatnya. Saya percaya. Nah, iman sebegitu sangat tinggi tahu kalau tidak ada kepercayaan. Jadi kita kembali, ya, pada ayat 15 ini. Paulus ingin memberitakan Injil. Dan kita mau tahu sebab apa dia ingin. Kalau saya tanya kepada saudara, inginkah saudara supaya anak-anak engkau belajar sungguh-sungguh? Apa jawaban? Inginkah ibu bapa supaya anak-anak mereka belajar dengan sungguh-sungguh? Atau hidup dengan bersungguh-sungguh? Ingin tak? Oh, ibu bapa kata ingin. Kenapa ingin? Mesti ada sebabnya. Mesti ada sebabnya. Kalau manusia melakukan sesuatu, ya, kita mesti fikir, apa sebabnya kita melakukannya? Adakah untuk memuaskan diri sendiri atau menolong orang lain? Apa sebabnya? Kita mesti tanya tahu apa sebabnya. Jadi kita mau teliti. Apa sebabnya Paulus ingin memberitakan Injil? Walaupun dalam zaman wabak ini, ya, kita harus juga ingin memberitakan Injil. Saudara-saudari, manusia tidak boleh menghalang wabak ini berlaku. Tak boleh. Gempa bumi, manusia siapa yang boleh menghalang dunia ini daripada gempa bumi? Boleh tak? Tidak boleh. Manusia hanya bisa kesan saja. Ambil tindakan-tindakan sewajarnya. Tetapi tidak boleh berhentikan atau menghalang gempa bumi. Kita terhad. Dan kita mesti faham. Ya. Kalau sesuatu yang berlaku, kita selalu kata, Tuhan tidak mengerti. Tuhan tidak mengerti. Sebenarnya, saudara-saudara, kita yang tidak mengerti. Bukan Tuhan tidak mengerti. Manusia yang tidak mengerti. Dan manusia bisa mengerti kalau orang percaya. Orang Kristen. Kita memberitakan Injil ini kepada mereka. Kenapa? Jawabannya adalah dalam ayat 16. Ya, ayat 16. Kenapa Paulus ingin memberitakan Injil? Dalam ayat 16, sebab diberikan jawabannya, sebabnya, sebab. Kenapa saya ingin memberitakan Injil? Sebabnya. Aku mempunyai keyakinan yang kukuh. Dia mempunyai satu keyakinan yang kukuh. Dalam terjemahan dalam bahasa Inggris, dia ialah, for I am not ashamed.
Kalau nak diterjemahkan terus ya langsung daripada bahasa Inggeris, Paulus kata, saya ingin memberitakan Injil kerana saya tidak rasa malu, tidak rasa segan nak memberitakannya. Dalam bahasa Indonesia, ya, dia memberi keyakinan yang kukuh. Keyakinan yang kukuh. Keyakinannya bukan diri sendiri, bukan keyakinan manusia. Keyakinannya terletak dalam mana? Ayat 16 bilang, dia mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil. Bukan dalam kekayaan. Bukan dalam pelajaran. Bukan dalam kepintaran. Bukan dalam harta benda yang ada. Tetapi keyakinan yang kukuhnya dalam Injil. Yaitu dalam Alkitab. Injil keyakinannya. Jadi saudara-saudari, adakah keyakinan kita dalam kemahiran kita, talenta kita, ataupun dalam Injil? Ya, Paulus punya keyakinan ialah dalam Injil. Kenapa dia ada keyakinan dalam Injil? Kenapa? Ataupun dalam kata, seorang bapa yang mempunyai keyakinan dalam anaknya. Ataupun seorang majikan ya. Majikan mempunyai satu keyakinan yang kukuh dalam pekerjaannya. Bayangkan ya, saya seorang majikan, saya adalah seorang pekerja. Kalau pekerja itu dia melakukan sesuatu kerja kan? Ya. Kalau saya sebagai seorang majikan, saya kata saya mempunyai keinginan yang kukuh, keyakinan yang kukuh kepada pekerja ini. Kenapa? Mengapa saya ada keyakinan itu dalam pekerja itu? Mesti ada sebabnya juga, ya tak? Ya, mesti ada sebabnya. Jadi di sini keyakinan yang kukuh dalam Injil kerana apa? Oh, kerana katakan kalau dalam seorang perhubungan yang seorang majikan dengan pekerja ialah pekerja ini dia bertanggung jawab. Bila dia buat kerja, dia seorang yang bertanggung jawab. Dia seorang yang boleh dipercaya. Itu sebabnya saya ada keyakinan yang kukuh dalam dia. Itu sebabnya. Dan bila pekerja itu ada, dia bertanggung jawab, dia boleh dipercayai, dia pandai, maka pihak majikan pun rasa senang hati. Jadi dalam erti di sini ialah Paulus mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil kerana Injil adalah kekuatan Allah. Jadi Injil ataupun Gospel dalam bahasa Inggris ialah kekuatan Allah. Walaupun kita ada mujizat-mujizat, tapi mujizat itu bukannya kekuatan. Kekuatannya dalam Injil. Nah, kita tanya, apa kekuatannya dalam Injil? Apa kekuatannya dalam Injil? Ada jawapan juga, dia bagi jawapan di sini. Dia bilang sama sini. Kerana Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang. Kerana kekuatan dalam Injil ialah untuk menyelamatkan orang daripada binasa. Itu sebabnya. Jadi keputusannya yang akhirnya ialah orang bisa dapat diselamatkan. Tetapi saudara-saudari, jangan kita lupa ya, bahawa setiap orang bisa diselamatkan selagi dia ada syarat dah. Dia ada syarat. Apa syaratnya? Kalau kita baca seterusnya ya. Pertama-tama menyelamatkan setiap orang yang percaya. Saya sudah jadi seorang percaya. Injil bukan selamatkan saya. Artinya di sini ialah Injil menjadi kekuatan untuk menyelamatkan orang yang percaya dalam Injil. Orang kalau seorang manusia dia percaya dalam Injil, dia percaya
maka angel akan menjadi kekuatan untuk menyelamatkan dia. Ya. Jadi ayat ini bukannya untuk selamatkan orang sudah percaya, selamatkan orang yang belum percaya, tetapi kalau dia percaya dalam angel, maka angel akan menjadilah kekuatan untuk menyelamatkan dia. Belum selesai lagi. Kenapa Paulus, seorang rasul, dia dengan secara rajin-rajin ya, dia pergi menjangkau, memberitakan Injil. Dia mau memberitakan Injil kerana Injil ialah kekuatan Allah. Tak cukup lagi kerana dia juga mengatakan di sini, sebab ayat 17 ya, sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah. Di dalamnya, di dalam Injil itu ialah kebenaran. Apa artinya kebenaran ini? Ya. Kalau bahasa Inggris, righteousness. Artinya manusia dia bisa dibenarkan. Manusia sendiri tak boleh benarkan diri sendiri. Manusia tidak boleh betulkan diri sendiri. Hanya Tuhan yang bisa betulkan manusia. Injil nyatakan kebenaran Allah. Walaupun kita tidak baik, tidak betul, tidak benar, tetapi Injil akan benarkan kita bila kita percaya. Saudara-saudari, saya mau beritakan sesuatu ini. Janganlah kita pikir saya sudah percaya kepada Tuhan, saya tidak akan berdosa. Saya tidak akan melakukan kesalahan. Itu bukan satu ajaran yang benar ya. Orang-orang mereka tanya siapa-siapa saja orang percaya, adakah dia masih bersalah? Dia akan kata ya. Kalau dia kata tidak, sudah dia bohong ya. Tetapi walaupun begitu, kerana kita percaya kepada Injil, maka kita dibenarkan walaupun kita dalam keadaan sebegitu. Itu dia yang berkuasa, yang berbeda ya. Kerana bila kita percaya, kita diselamatkan. Diselamatkan. Tetapi manusia diselamatkan. Kenapa manusia harus diselamatkan? Daripada apa? Manusia diselamatkan daripada apa? Musuh? Adakah kita diselamatkan daripada musuh? Adakah kita diselamatkan? Siapa musuh dalam dunia ini? Saya tanya, siapa musuh? Dalam dunia kerohanian, siapa musuh? Banyak orang akan bilang apa? Siapa? Syaitan, iblis, hantu-hantu. Ya, saya pernah juga kata ya, orang-orang yang baru saya baca satu kabar ya dalam newspaper ya, seorang keluarga yang tinggal rumahnya di taman kuburan ya, kuburan. Dia tinggal sana setiap hari. Dan bila dia ditemu duka, satu soalan dia tanya kepada keluarga ini, anda tidak takut ke? Tidak takut ke tempat kuburan tahu orang mati? Dan jawapan keluarga itu ialah apa? Oh tidak, tempat ini seperti rumah saya. Kami tidak takut kepada apa yang orang bilang hantu-hantu. Yang mereka takut ialah kepada siapa? Manusia. Manusia lebih menakutkan daripada hantu, dia bilang. Jadi kita diselamatkan daripada apa? Ya, bukan syaitan tahu. Kita musuh kita, ya, ataupun kita diselamatkan bukan daripada syaitan. Kenapa Bapa bilang seperti itu? Sebab syaitan tidak bisa hantar kita ke neraka. Itu bukan dalam kuasa syaitan, iblis, bukan dalam kuasa iblis. Iblis tak boleh kata, anda ke neraka, anda ke syurga, anda ke neraka. Itu bukan kuasa iblis. Iblis tak ada kuasa. Hanya seorang saja yang memberi kuasa itu, ialah Tuhan.
Jadi kita diselamatkan daripada apa? Oh, kita diselamatkan daripada, kalau ayat kita baca ya 18, daripada murka Allah. Kita diselamatkan daripada murka Allah kerana dosa. Kerana Allah saja, Tuhan saja yang bisa buat begitu. Kita diselamatkan daripada murka Allah, bukan syaitan, bukan iblis. Sebelum saya berakhir di sini ya, saya bermula dengan satu persoalan, yaitu saya tidak mengerti apa yang sedang berlaku dalam dunia ini. Banyak perkara-perkara yang berlaku dan saya tidak mengerti. Manusia tidak mengerti. Kita selalu kata, Tuhan, kenapa Tuhan tidak mengerti? Kenapa Tuhan tidak melakukan sesuatu? Kenapa Tuhan? Kenapa Tuhan? Kenapa Tuhan membiarkan semua ini berlaku? Membiarkan manusia meninggal, membiarkan semua ini. Kenapa? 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 Saya tidak mengerti. Dan bila kita tidak mengerti, kita marah kepada Tuhan. Manusia sudah mulai marah kepada Tuhan sebab mereka tak ada jawapan. Saudara-saudari, Tuhan Allah kita, walaupun dia seorang Tuhan, dia seorang pengasih, dia sayang, dia cinta kepada manusia, dia seorang pengasih. Selagi kita memberitakan hanya bahawa Tuhan ialah seorang pengasih, kita memberikan sesuatu pandangan yang tidak betul kepada manusia. Sebab kita tahu bahawa dalam kitab Ibrani pasal 12 ayat 29 ya. Ibrani pasal 12 ayat 29, dia bilang di sana bahawa Tuhan juga adalah api. Ya. Kalau kita lihat dalam Ibrani pasal 12 ayat 29, saya baca di sini, sebab Allah kita adalah api yang menghanguskan. Allah juga adalah api yang menghanguskan. Dia bukan hanya seorang Allah pengasih, tetapi dia juga api yang menghanguskan. Jadi bila kita beritakan Injil, kita bukan hanya beritakan bahawa Allah ialah seorang Allah yang pengasih. Itu benar, itu benar. Tapi jangan kita lupa takut akan Allah, kerana Allah ialah api yang bisa menghanguskan. Kerana itulah murka Allah kepada mereka yang berdosa dan tidak percaya pada Injil. Ya, saudara-saudari, sebelum saya mengakhirinya, saya ambil peluang ini, masa ini untuk menaikkan satu doa bagi kamu semua yang sedang mendengar ya, yang mengikuti secara online. Mari kita sama-sama berdoa ya. Haleluya, haleluya. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih ya Bapa di syurga, kerana Kau telah memberikan kita tulisan-tulisan suci-Mu yang Kau telah sampaikan kepada manusia, supaya manusia bisa mengerti dan tidak akan sesat dalam dunia ini, dan tidak sesat dalam pikiran mereka, tidak sesat dalam kehendak mereka. Saya berdoa ya Tuhan, Kau akan memberikan pimpinan, ambillah peduli, jagailah mereka semua. Bukan hanya daripada bencana-bencana daripada alam semesta ini, tetapi juga roh mereka. Kerana hidup kita dalam dunia ini bukannya lama sangat, sekejap saja. Yang pentingnya ialah hidup yang akan datang selepas kita meninggal dunia ini. Saya berdoa saudara-saudari ya yang mendengar, supaya akan mengerti ya. Bukan mengerti dengan tubuh kita, tetapi mengerti dengan roh kita. Supaya kita juga diselamatkan dengan kuasa
di dalam Injil. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya naikkan doa ini bagi Anda semua. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah tak berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah tak berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti tak berdaya lagi, ini sudah tak berkat. Hidup ini sudah tak Haleluya. Terima kasih Tuhan untuk Injil-Mu yang menyelamatkan, yang menyatakan kebenaran, dan terima kasih untuk firman-Mu yang menuntun hidup kami untuk hidup di dalam dan berjalan di dalam kebenaran. Terima kasih untuk setiap peluang yang Tuhan berikan. Biarlah kami tahu, mengerti apa tujuan hidup kami, apa yang Tuhan inginkan kami lakukan ketika kami masih bernafas di bumi ini. Menyenangkan hati Tuhan, itu adalah satu tujuan yang terutama untuk kami, orang-orang yang Tuhan sudah selamatkan. Terima kasih Bapa di surga. Bapak, Ibu, saudara-saudari dimanapun kita berada, mari kita terima berkat daripada Tuhan. Kasih karunia Tuhan Allah Bapa di dalam persekutuan dengan Yesus Kristus dan Roh Kudus senantiasa akan menyertai kita, memberkati kita dalam hidup kita sepanjang masa. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus
kami berdoa dan kami bersyukur. Haleluya. Amin. Tuhan Yesus memberkati.